hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes! Mga tugang, balik kita sa programa. Unin na so, pigpaparaharapot nindo na dapat makarify ita duman sa Executive Order number 25. Dr. Cedric Dae po. The famous Cedric Daep. Famous crisis manager. Good morning anyway. Good morning sabi sa mga listeners kang di sa JP. Good morning. Medyo haloy-haloy namang tayo naghuro na daw. Adi, medyo haloy-haloy naman ah. Pag na crisis, may ako ma-hater sa imo. Okay. Sige daw, tabi mo na Sir Cedric, pwede mo natawanan mo kami although pig ulit-ulit may na pero mas maray na ulitin tapos graray, brief na explanation po kang pinaka-salient point sa Executive Order number 25 kan sa tuyang probinsya. Go ahead po Sir Cedric. Hindi kaya kaso hapon baga, di ko man aram pa talaga yun ipaliwanag sa na-receive ko iyan, unto naman, iya po. termado na nigo. Kaya naghapot-hapot man ako naman sa mga nag-attend kang meeting. Kaya hindi pala napag-develop kang Executive Order 25 na ngunyan, amended na as Executive Order 25-A. Yes. Hindi pala, produkto ini kang pag-uroro ni Ragob tapos mayors. Opo. Dahil yes, lang right. Pinaka-purpose ka yan is, pero ang legislation baga tapos ang mga executive orders, parang regulatory function kang local chief executives, is to apply the culture of prevention, mitigation ini, crisis mitigation. Tama. Culture of prevention rather than culture of control. Opo. Kaya kung prevention, talagang may epekto yan sa komunidad, lalong-lalo na sa convenience apektado. Dahil ang pinaka-purpose kang regulation is to minimize the movement of people dahil lang digdi sa nagpapatakot sa tuyang Delta variant, lalo-lalo na naghigpit sa NCR, ng tendency sa NCR, once na naghigpit, ma-search ang population ng NCR pauli sa probinsya. Yes, yes. Actually, nahiling iyan ni Director Noyday, kan Bicol IATF na senaryong yan. Kaya mas maray talaga ining igwa kita kiarog kaning executive order. Okay. Tapos pa, ang epekto ka yan, talagang sa negative effect, magkakaigwak inconvenience, lalo-lalo na sa nagta-travel, dahil ikokontrol mo talaga ang movement. Yes. Pero ang pinaka-advantage man kaayan, taigwa yan na pros and cons, ang pinaka-advantage man tabi kay Henry, tapos sa mga listeners, we will be able to protect the province and at the same time, we will protect the individual families. Dahil lang nagka-travel ka, dahil mo aram sa kaistoryahan mo, maski pa amigo mo yan, dahil mo nahihilig ang kalaban. Okay na kita sa COVID-19. Pero yung Delta variant, dahil pa aram ang ugali kayo ni. Kung one time ang pamilya mo, baka maubos ka mo. Yeah, okay. Opo. So Sir Cedric, inutunta mo na ining so malaog sa Albay na day man mahaloy, mga 24 hours man sana, 24 hours man sana. Ano nga ni po ito sa pinaka-requirement na kayo po nila magdaraki travel pass? Pwede po ma-expound muna ini. So hali sa luwas kang Albay, pareho magiraray, requirement naman tabi Henry, ito bagang so laboratory negative test result. Opo. Na na-mention na naman sa mga previous executive orders. Dahil lang iyan, tanganing maprotektaran ang mga taga-Albay na dahil kita malaog kang carrier. Yes. Ngunyan, naglalakop ang mga dokumento na peke. Kaya naman sa Executive Order number 25, it does say, clarify naman na kakasuhan itong may mga peke na yan. Dahil lanta, maning maiwasan ang peke. Tabaka nagpipeke sila for their convenience to get inside the province, pero carrier pa lang sila. Yes, okay. Bagayon pong na-mention mo iyan, ang saro sa hapot ngunyan kan ibang nakaorong kaso hapon ni Jimmy na mga otoridad man sa border control, paano nga po ma-determine kan mga pulis kung i-presenter sa enda, pike o genuine na mga test results? Dapat may control number yan. Pagkatapos dapat, kami nga nag-ibo man kami kis-form kang sa travel pass issuance. Apo. Pagkakagan mo yan control number, tapos ID nila, tapos ID number, tanan transferable dapat yan. Tabaka may mga ginamit sindang result na
hali sa iba na may mga matibay ngunyan mag-manipulate kayo sa computer na papalugaso ninda naarog ang aralan ninda. Yes, bura naarog ng Tapos ganso ang printer ngunyan matibay na maluwas original dahil mo lamang mahiling na garo kinupya. Iyo po. Opo. Ang saro pong hapotnig dita Sir Cedric, paano nga po itong nagtatrabaho sa Albay na aga hapon luwas laog sa tuyang probinsya ngayon? Halimbawa taga Kamsur o taga nasain sa Sorsogon, nasain sa Kamsur. Uro aldaw sinda pagigibo ninda yan. Ano po ang patakaran sa pag-abot sa arog ka na bagay? Kami, ang ginibumingon niya na form sa province, iwa man kami ginibong form na pwede man i-adapt ng munisipyo. Kaya nga, baga, ang issue ng travel pass is area of LGU of residence. Yes. Kaya nga, sila naka-star. Opo. So, absimo ang ma-issue. Kailan kung absimo ang ma-issue in general, ano sa taga-Rapo-Rapo, matig dito ang daw sa mahaloy kita. Mahaloy. Oo. O, nganyan sa form, hindi pa ninda. Ay baba, kung bigli yan, Opo. pwede sa nakaganinda ki validity na halimbawa may pizza, sa baba may 4 na linya. Opo. For 5 days nga yan, i-issue mong Okay. travel pass. Pero every day, bago ka magnaman sa destination mo, maghapit ka to na-validate itong travel pass mo. Kakagalas na validated as of August 4, as of August 4, 8 a.m. So 8:10 a.m. and then valid until August 5, 7:59 a.m. Ayun. Tapos autoral daw, take na i-issuean, gigibuhan na sa ito, pipirman, tapos siya naman sa ID number mo. Dahilan kada pagpabalidate mo kaya, ipapahiling mo ang valid ID mo, kasi pwedeng representative. Malay mo, kung nga ipapabalidate nga yan ni Kuya, malarga na nga pero ito pala, hindi nakauli. Ayun, correct. Okay. Kaya dapat, ang pagpabalidate in person, yan ang ginibuming forma na pwede man arugon kang munisipyo. Iyo. Ang pag-validate tabi, halimbawa ngayon ako ngayon, na-assign ako sa Naga, nagtatrabaho ngayon ako sa Sarong Bangko, nagaligdi ako sa Legazpi, di mahagad ako ki travel pa sa Legazpi, tama? Kung taga-Legazpi siya, pwede man sa Naga-Commissions na kung dahil maguli niya, mag-ahada siya ki. Oo, Iyo man ito, so, kuya, pero kung more than 24 hours ka, automatic, mag-present ka na kang laboratory negative test result mo. Siguro kita, ang executive order na yan, ang purpose ka yan, makontrol, sumalaog na bako carrier. Iyo po. Sisay po ma-shoulder kang pagbayad sa mga testing na ini? Iyan ang challenge dyan. Dapat charge yan sa individual applicant for laboratory test. Oo. Halimbawa ngaya, nasain ka ngaya sa Sorsogon, dumang ka nag-opisina, oral daw kang balik-balik, ano po, di ba, may validity so examination, kung perang aldaw sa na ito? Baka magastos ang kimarayan sa tuyang mga trabahador, mga empleyado sa pribado sa gobyerno. Pinakamakasakir, open mo mga dyan antigen test, kung kung mahal ang artificial test. I see. Okay. Ikaw mga available dyan na mga madadali na pwede mong halato ng result. O yun na sa ito, ang gibunin na mas barato ito and then at the same time, pwede nilang halaton. Iyo. Pero natabi Sir Cedric, oral daw nilang gigibuhon ini? Hey man, kung oral daw silang mabiyahe na mabalik 24 hours, hindi man yan kahit buhan. Travel pass man sana. Yes. Okay. So, may mga, sundan ko lang po sinabi mo, tas apod sa kuya kasuhapon, iyan na travel pass na daily balik-balik, travel pass masanang kaipuhan, dahil problema. Ika po kaya ki mga workers na ngayon, nagduduman ngaya sindang Lunes, minauli Biyernes. Oh, yun to, kaipuhan na nila ang So weekly, kaipuhan nila ki negative results duman sa tulong, mas kaarin duman sa tulong ito? Executive order, ako sila exempted sa travel pass. Itong travel pass, ito ang masabi kung anong pizza, anong oras sila naghali sa Albay. Okay. Oo. Ito ang basis. Sa nga na pag-abot sa border control, maraman mo, kung apat na daw ka na pala din uli sa Albay, taon na ibagang ngayon, kinamok, narok kanpit ka. So may control ka magiraray kang number of days. So this day, katong personang ito outside of the province. I see. Okay.
So, halimbawa nga, ikaw ba kaya Yan kinakugitan? sabi yan, Ray. Ang pagtataram ko sa imo, based yan sa interpretation ko sa nabasa ko sa executive order. Opo. Kaya man Opo. ako kasabay sa pag-meeting ka. Sa mga mayor sa nagdesisyon kayan, tapos Iyo. kaya man ako kasabay sa meeting. Iyo. Mas magawin nga rin kung susaro sa nag-attender na mayor sa makapaliwanag. Iyo. So siguro ko tabi, Dr. Cedric, di ba sa kada LGU, tindan matao kay ni gari guideline, implementing guidelines, duman sa concern kay ning mga kababayan ta. Kanya-kanyang issuance dahil na yan eh. nasa crisis situation kita, kung dahil guidelines, mag-ibo kitang guidelines based naman sa advantages sa purpose na sa clinical purpose na dapat maiwasan ta ang local transmission. Iyan. Actually, yan ang pinaka-main point. Or admission of persons na carrier. Yes, yan ang pinaka-main point. Safety. At sa yung mga kababayan, kung natagigibonte, pero dit lang nasuro sakripisyo. Ano po, sir? Kaya daro ako ang pag-interview mo. Tako sila ko, ano ba yung public safety? Iyo baga. Alright. Now, may hapot ka sa bago sa kuya. Doon to kung nahapot mo po dyan sa mga pag-iriba mo sa governor's office. Kung ang albay da po, may plano. Nagtik sa kuya, si Marna Arguelles. Kung may plano da po ang albay na magtao libreng RT-PCR, saliva, or libreng antigen sa mga Hindi kayang RT-PCR, pagtatao sa kang provincial health office, duman sa mga reported na sa contact tracing. Dahil man pagtatao kung ma-travel ka. Opo. Isip mo, kulang baga ang resources kang province. Yes. Pero, ining so, kay Puhan, papel naman ini kan mga nagta-travels na bako sila ang nangyayari baga kaya sa gobyerno is more on control measure. Maski sa IATF, more on control measures. Ining executive order ni Gob, garo ini predictive prevention. Predictive prevention dahil bagong word yan na ginamit ko, naisip ko sa na yan tabi Henry. Dahil ko na sa dictionary yan. Predictive, meaning, anticipate mo itong sitwasyon, kaya nga, kaya kuhan mong i-prevent ang effect. Tama. Correct. Pero itong word na ito, dahil ko aram ko na sa dictionary. Kung nasa dictionary man ito, dahil ibuhon ko na isaktara sa sarili. Basta ang purpose mapreventara ng man na bagay, lalo na sa paglaog kang bagong variant, hindi po sa tuyang probinsya, for the safety of the Albayanos. Predictability, kang situation na, halimbawa, posibleng dahil nag-lockdown or nag-higpit sa Metro Manila, pwedeng mag-search ang provincial residents na umuruli. Kasabay dyan ng Albay. Okay. Tari ka sa rong texter, paano tabi so nasa transport sector? Kung ang biyahe panaga, saka inabot ka duman na banggi na pagkaaga ka na mabalik, mapaantigen patabi ang driver? Mahihiling yan. Dapat yan, may travel pass. Kung halimbawa ang terminal nila Legazpi, Tabaco, duman sila makuha. Itong travel pass na ito, may date ito and control numbers. Kung kang oras na sila nagkuha ka ito tapos pizza. So kung mabalik sila within 24 hours, kaya man kahit paano mapaantigen. Pero kung mahiling naman, na nagbalik sila after 24 hours, obligado. So kaya po, magkaigwa na sila si official arrangement between their management sa local government units na nag-i-issue ng travel pass kung ano ang mga arrangements nila. I see. Okay. So ang malinaw tabi ngunyan tabi, Dr. Cedric, na mga travelers ta o ano man na concern, dumirik sa sinda sa MDRRMO. Kung sa CDRRMO, ito ang may poder na mag-issue kay travel pass. Kaya dapat sa MDRRMO, nag-close conference sa Secotax sa iyang mayor dahil nag-arapan na kang meeting. Nangaling matawag sa inspection procedures. Iyo po. Okay. Ano tabi ni sir? Are you suggesting na dapat bukas ang mga opisinang iyan Sabado-Domingo ta? May mga Sabado-Domingo nangangaipukan araw ka na papel? Dapat. Dapat. Ikaw na Kristino ang tawag na mag-issue mag 24/7 sila na mag-issue ki travel pass. Pero pwede mag-ibunin na halimbawa kaya halimbawa 8 to 5 kung haling niyang banggi, magkag sila kinote na
expected to depart Albay at kung anong oras. Iyan, yan. O, para may gari may kwan may hiling mo kung kasori anong oras naghali, buda kung anong oras nagbalik. May control in terms of temporality. Opo. Meaning, klaro ang oras, monitor kang border control sa oras na iyo sa pig-monitor kung kaya mo nang mag-submit kit negative test result laboratory or day. Yes, opo. Paano tabi, sir, mamomonitor ini ng mga border ta sa palibot na dakulong kitang mga point of exit and entry sa Albay? Ano ito tabi, Henry? Paano ini mamuta? Di baga po sa Albay, may pig-identity. So mga listeners ta, nagkasabi, o sarong texter nga ni, ang mga entry and exit sa Albay, igwa dyan sa may Kagbakong, Legazpi. Igwa dyan sa Pinya, Villarmo sa Daraga, Boundary Campuchao. Agos ang pinaka sikat digdi. Intiwi, Sangay area. Burat sa mga pier. Paano po ini mamonitor tabi, Dr. Cedric Daip, ano, base sa ordinansa niya, sa executive order na yan? Garo PNP, garo ang nag-ano dyan, kung sa land, PNP, kung sa dagat, garo, baka Coast Guard or Marine, dahil kung kabisado ta, dahil kasabay sa executive order kung paano implementar. Pero, ano mga enforcers kayo? So, dating mga implementers kang COVID-19, garo, sila mag-araran ma-implement the same authority. In fact, mas maray mananggad makon ano. So, halimbawa, basta kung sa loob din 24 oras, travel pass masanang kaipuhan, ano, Dr. Cedric. Pero pag sumino para dyan, kaipuhan mo natabi ki negatibo na antigen test, RT-PCR or saliva test. Tama? Oo, dapat, oo. I see. Okay. So, any questions po, diretso sinda sa MDRRMO or CDRRMO? Diretso na tabi sila. Tanganing, tamas biras to sinda kung taga dyan. Kung kami ang maisyo sa inda, ang disadvantage, number one, arayo sila sa muya kung pabalik-balik sila, kung mapabalidate every day. Iyo po. Ikalawa, kung di may masinda bisto kung taga-sign, malay mo, pag kung taga-Albay, nagkuha ki travel test sa Albay, sa travel pass Albay. Samantalang kung munisipyo sila or city, bisto sila kung taga-sign barangay, pwede ma-verify kang city and munisipyo sa kapitan. I see. Okay. Now, unang is paano daw inano siyempre kanya-kanyang maray kong kumapo sa indo diyang kan template, di ba? Sararo. Ano tabi, sir? Sararo ang template sa travel pass o pwede magkanya-kanyang travel pass template? Dapat individual. Oo. Paano yan ma-determine kang pulis kung totoo yan o baka gibo-gibo man sana? Maski kung dapat individual talaga. Maski nga na ang pagkuha ki travel pass, dahil pwedeng isugo. Ang sabihin ko po, so template baga, kana ginibo nindo, na dapat gari, maski sa inkando mo man na munisipyo o syudad, to issue ka itong LGU ito, para riho ang itsura, Albay. Pero dahil pa man kami nag-ororo na kaya na dapat standard, dahil ko paaram kung may sadiri man na format sa munisipyo, na pwede man sila magsadiring format. Iyo, tabaka nagibo man ki-format na sadiri. Dahil ko aram ta, dahil man implementing guidelines, maski ito, procedural, dahil naka-attach na form or pro forma, dahil ang susundon. Iyo, basta ang... due to urgency for the need, yan so nangyari. Yun ang nasabotan ko sa executive order. Iyo. Basta pa ang point na digdian, sisay man na magviolar digdi na miki nin mga dokumento, mahampang nin magkanigong kaso base sa executive order na yan. Iyo, lalong-lalo na itong sa nagpipiki, bagakan mga antigen test result, RT-PCR. Yan. Talagang mahampang sila naman kikaso. Yes. Opo. Dr. Cedric, yuman sana pang gusto kong i-clarify ngunyan, unless po na may mensahe ka mo sa mga nagdadangog ngunyan, tabi. Primero pasalamatan ta ka, Henry, tapos accommodate mo ng mga simbag na based na naman sa opinion ko, based na sabutan ko naman sa executive order dahil lanta. Nagpahapot-hapot man nagkasuhapon sa mga nag-attend kang meeting. Taganing masabutan ko. Preparasyon talaga na sa interview mo. Ara mo ba ya, pag mga araw kayo bagay, disaster related, when may kang nasa top of the mind na pwedeng hapoton tulos. Pero basta nila ang tarig sa isip na tabi, Andre, sa mga listeners. Iya po. Any legislation or executive order or any regulatory form of issuances, ang purpose kayan is preventive. Yeah. Although igong mga control, pero sa mga control kaya implementation and application na. Ini kaya more on preventive. Kaya nakadiscover naman ako keyword sa interview mo na ano sinabi ko, predictive. Oo. Pero preventive
and anticipatory Yeah. mitigation. Oo. Magkakaroon kayo, pero wala na sila kung ano eh. Basta na yung dictionary, naisip ka sila. Basta importante, masabutan. Mahanapan ta keyword na kung paano tayo pasabot na masimplify. Iya po. Okay. So with that po, basta ang katuyuhan ta para sa safety kang gabos. Pero pag mga araw baga kayo Dr. Cedric, siguro, correct me if I'm wrong, edit lang nasa sakripisyo. Kaya po atang magtaga-suro sakripisyo. May kwan yan. Na may gusto kitang makuha sa objeto ta. May side kaya, ang other side kaya is sacrifice. Yes. Oo. Hindi mo ta talaga may inconvenience siya eh. Pagsabayon, inconvenience naman sa objective mong makuha. Yes. Dahil ang objective, may kukuha yan based sa sakripisyo, bako sa swerte. Yes, correct. Oh, so may inconvenience talaga na kasarabay pag mga araw kayo ng bagay. Kaya po lang kiniit na kwan, puro pasensya. Iyo ako nga mag-issue magkaroon kami travel pa sa mga ibang taga-digdig. Pero ako nga yung mga dumanon ako, nag-decide ako for the month of August. Dahil wala ako maluwas na albayta. Ang bako na ma-comply ako kaning Executive Order 25-A. Hindi, gusto ko talagang makaiwas na sa crisis management kaya ang primerong dapat protected and di maapektaran kan pag-iiwasan na epekto ika mismo as in sa mga sistema. Yes, okay. Sir Kaya Cedric, dapat maiwas ako dahil ako ma-travel outside of the province for the time being. Very for good. the month of August. Yes po. Salamato na maray sir and ingat po kamo, mabuhay po kamo. Salamat. Alright, thank you so much. Mga tugang Dr. Cedric Daep. Ako lang kong nahiling na mga apo pero pasensya na po kamo ta. Kwan po kwan si Noel nag-upload pa lang. Tabi limitado man so kwan ni Sir Cedric ta kay puan kay to ki magkakanigong clarification pa susog sa Office of the Governor mga tugang tungkol diyan ta araw nga kay ning taga Nabuwa ka matrabaho ka sa Albay, di ba? Okay, hello, good morning. Hello, good morning, VP. Yes sir. Ang po pupunta kay Dr. Cedric Artene. Kasi ako baga frequent going to Catanduanes. Nag-attender baga ako, kukuha mga sila PCR, negative test, result. Sa Catanduanes, di ba? Oo. Ngunyan, pag mabalik ako sa Legazpi, na pagpasiring ko sa Catanduanes, so may negative result na ako, nag-stay pa ako kay apat na law. Pagbalik ko din diyo, papansin ka ba? Iyon na ito pa rin. Yun na ito, pwede na itong magamit. Kaya mga sir, paano? May expiration na within 3 days. 3 days? Oh, di ba ko dagdag trabaho? Oo. Dagdag ko yan. Dagdag yan burden sa muya. Iyo. Sige, clarify ta yan, na bagay na yan. Kaya mas, from Catanduanes ka. Opo. Kasi mo pwede mag-yung sa Catanduanes, hindi ka naka-PCR. Yes. Tama. Oo, nag-stay naman tigig for 4 days kasi may hindi ang negosyo mo. Pag-log mo din niyo, kung paano ka nung nag-expired ka. Iyo. Sige, i-clarify ta pa yan ha. Habang nasa transition kita ngunyan pa de. Nasa transition kita eh. Okay. Pag-clarify yan, sana, umabot to punto na, iyan na PCR na, actually PCR yan eh. Yeah. Okay. Mas mahal yan actually. Sa Laiba 2,000, PCR 3,000 plus or almost 4,000. Kaya kung pa mabantijan dyan additional 1,000, 5,000 yan sir, gatos. Iyo. Nasabutan ko. Sige ta. Ako sa iling plano kung maka-apunan si Governor kayo ni sa maabot na daw tabi kuan, Noel. Baka sa aga. Bigyan hapon. Iyo. Gusto kong klaraw na tatotod gado. Kaya kung nawala ako doon sa tabako. Iyo. Okay. Sige pare. Salamat ha. Salamat sir. Salamat. Alright. Okay, mga